ditiaga karena ilana ikan suaso dari kete mande kadangkan sampai kini maoi alun baguno Allah batang di badan jaso kamande nana lunado untuang den baru yola pe maka musim pabilo mambale guno untuang den baru yola pe makan musim pabilo mambale kuno pansai batang sakuju bana bak nantun bana sadang bak nangko de alu yora tak tangan alun tasu yorumpui muda antah de alu yora tak tangan alun tasu yorumpui muda sadang mengakai susah di badan ndak dapet tengga nyampang ko anyu indah rang pinte panan tu mana tiba di badan jaso kamu alun tak sampaikan benti liat bana sira tak tangan katuan juo kaden sarakan jiko dirantau singke umuko indak tataga si batu meja jiko tataga mande jambo pandang kamunya di tapi laman jiko tataga mande jambo pandang kamu di tapi lama.
so kamu alun tak sampaikan dan tilia bana sira tak tahan katuhan juo kaden saraka jika dirantau singke umuko indah tataga si batu meja jika mandeh jambo pandang kamu di tapi laman jika neraka mandeh jambo pandang kamu di tapi laman